Ayan guys, magluluto tayo ng buridibot. Yan, Ilocano nose. Sahog natin itong tilapia na inihaw. Pakulo tayo, lagyan natin itong kamote. Sabay natin yung kamote. Pakulo na natin. Samandarin natin yung bagoong. Yan. Yan guys, gulong-gulo na siya. Yan, dinurog ko na yung kamote. Lalagay natin yung tilapia. Guys, lagyan natin tilapia. Yan. Yan. Pakulo naman natin tilapia. Yan guys, lalagyan na natin itong dahon ng tsaka talong. Ayan. Takpan natin. Yan guys, luto na. Mapaparami na naman kain nito. Buridibot.